Isi alam abangphu. Non akai abangke ilitum Karbi amen binong pulote ma. Longki Kangbura lason ke-ir bangkom Kareng. Pini kave lason ir bangkom tanglo. Seta komatne ke Rekha, komatne ke Ajoy, lapuson kachir atum do. Ya, mane Kolom Sing. Yo, komatne Kolom Sing, lapuson. Lasi halahai ke-ir dam abang, ilitum Karbi akhei aphan kopi-an akimi akhei nu doji lo. Nangli paklarji ma pu. Ete mane Ajoy pu chi-ir dam te pini plang muchotji ma, oi, oi, arni muchotji ma, oi, oi, mathek muchotji ma. Oi, oi, laso ba. Mane Rekha pu chi-ir dam te asabak kelun ke kan thek muchotji mimi. Laso aphan abang. Oi, lo laso aphan ba. Mane Karbi atum along kan ali longji ma. Mane pini alam ilitum kethan abangke ali kedo aphan abang avepin lo he. Charju nangji pu aphan cholo. Kalang, kalang. Alam eda abangke kalang lo, non ke kai kirla apot. Ajoy pulo tangte bang kopi aphan dong pudam lo ne, ta jumesen amat irun de. Kalang. Di? Amat irun lok lo. Ta bang Ajoy det pu belek do. Do, do. Rekha pu hadak ke shooting thekser amat. Iso men ta. Hi, ne ta pathekji lo, pajumesen ma Rekha pu irlo. Alam ke thang ke nu ta ave lai ke. Kalang. Ir ta me. Seta me ilitum Karbi aron pen ingthum dam lote. Kirum de ason dopik li pulo ta. Mo pen je than ason akhak li pu. Non isi alam Rekha pu irdet pu neli. Ajoy pu irdet pu. Apotsi laso abangke ilitum abangke mo ali kelong damji kelong damde ke beng dit ahut cheplangpo. Oh. Awot keklem ahut abangke. Anke mo laso nangli hem asarpi buri ke Rekha pulo mati ho. Ba nangli hem asarbura amen ke Ajoy pu tahai lo. Neli hem akesar amen ke Jitendra pu tahai lo. Anke mo beng dit ahut ke dei nangli phu Jitendra pute. Kalang. Hala Jitendra si men thu cholong rat po. Mane lipo aphan lele lo la. Lake itum ke pithap chot po lake. Sining ta lele longle ta lele po. Lasi ir ta me, ta ahokpet alem ala amen abang ining chibidun nai. Kalang. Ne po amen binong Jitendra pulo ma lo ho, po abang itum ining chibidun nai. Ahok. Bang pahang nang. Ta ne po amen binong kopulo po hala abang chinidun lote mo he nelitum hala. Non le itum la NRC. Mo halaso NRC ahut abang ilitum nangkokpo. Oh. Itum beng chidiji ahut abangke nephu amen ke Jitendra pu ke henodakji. Nephi amen Rekha pu ke lake dikdar lo lake. Lasi halaso aning abang chibidun lo pote lake ne ke. Lake la kejui kelang aphan mati. Riso ejang ahut abang amen pajumi aphan chot ke. Seta ahokpet abang ahut abang nangkokji. Kalang. Lasi laso kachini abangsi aphrang ahut ta dolo. Inut asarbura ke lake tarbu bom le. Ale risomar abang hani itum ke film alam chethan ta. Ai. Amatsi latum pulo. Ai ko Rekha ta dak ke arje mesen lang, Jitendra ta arje mesen lang. Pen la Nupongkher ta gunda pu jongko dak ke Nupongkher ta mesen lang. Lapu le he. Laso asarbura abang ke Nupongkher pulo, Nu Sahab, Nu Sador asonsi. Kedok nem prui bon pu tindunlo. Amatsi nephan ta ingtuk si bang nangvanpi tha korli ne ta elang pusi kipudut pajat pulo ke. Thengnu binong si tinlok lo. Seta Nupongkher, Nu Sador pu belek pi ke mati. Kalang, kalang. Apotsi lake ale kave alam le pini itum he seta ale kave ta charju nangkok. Nang ina arju nangdet pon than nangkok lo. Lasi lahai ta henodak ita kali. Ene la riso ejang ahut emen chipajumi risomar atum ta kenangji aphan. Kalang, kalang. Okorjang ta kenangji aphan. Kalang, kalang. Amethang areng det aning chiphu phe ta ako chivit jila. Kepalang meji aphan. Lapu aphan an ver he lake. Seta NRC ahut aphan abang ke lake ilitum aning ining chibidun nai don lake. Nangli po amen jumesen aling kalilo amen binong kopu ma ilitum abang hala abang ridun nai. Ahok. Kaite mo ledundedetpo hala jutang along ledundedetpo. Hala ka sining do puphe longle do phe ilitum ene menthu phi, phinak po metum sese sasat ene pulo ke. Ahok. Yo laphan vet he. Lake irdet amatsi Karbi akhei jutang jut ilut po puta kali. Irdet amatsi lake ekdom thekthedetlo puta kali. Ir ke chi-ir me, seta ahokpet alam amen abang ilitum ining chibidun si akimi. Mepik. Hadak abang si le long, neli pudam ni.